Mes amis de la forêt et de la savane. Mon temps ici touche à sa fin. Avant de partir, je dois choisir celui ou celle qui veillera sur cet équilibre. Ô roi des animaux. Point ne pensez-vous pas qu'un leader devrait être patient, réfléchi et capable de voir loin dans le temps, comme moi, la tortue? Ne devrais-je pas être votre choix? Oh, grand roi, ne crois-tu pas qu'il faut un chef agile, malin et capable de résoudre les problèmes rapidement? En plus, je ferai rire tout le monde, moi. Majesté, la force et la mémoire sont les clés d'un bon règne. Je suis le plus fort et je n'oublie jamais rien. Cela ferait de moi un chef redoutable et juste, n'est-ce pas? Cher Lion, la vitesse et la grâce sont essentielles pour un leader. Je peux sentir les dangers arriver et réagir rapidement. Pourquoi ne pas me choisir? Majesté, un chef doit être rusé, discret et avoir le venin pour frapper ses ennemis quand il le faut. Personne ne ferait mieux que moi, le serpent. Et moi, le perroquet, je sais répéter tous les ordres que tu donnes. Je pourrais facilement gouverner à ta place en diffusant tes messages. Qu'en dis-tu? Grand lion, la sagesse guide toutes mes décisions. Un royaume ne peut prospérer qu'avec un chef intelligent et réfléchi. Je crois être l'évidence même. Mes chers amis, vos arguments sont convaincants. Mais sachez qu'un vrai leader n'est pas seulement fort, rapide, rusé ou sage. Il doit comprendre l'équilibre entre toutes ses qualités. C'est dans cet équilibre que le futur roi ou reine se distinguera. Laissez-moi réfléchir.